Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 21. Anak ko, di mo pukawan ti kinasirib kan sirmatam. Di mo ipalubos a maikatdakan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pakawanan na ko, ma, Yolanda. Sapay ko, ma. Tama pakawan na kitimpudnokan ka, anag basulak. Apay, Erwin. Apay, aliniputan. Pakawanan na. Kasano nga rod ita natal na ti panuunot ko. No ka opisinahamot ti babaim. Winaswas konti may papangkada kami. Pakawanan na, Yolanda. Ikarig, saan na maulit? Si Kalaang tinayabak dito'y kantin, takayat ka makasarita, Shirley. Anya ka di nga mintibagam, Wilma? Palagipan Kalaang, Shirley. At daanan pamilya ni Erwin. Awan relasyon mi. Di kan aglibak. Gaputa na kadkadlaw launay. Kanayon kayong agkuyog arumwar, kalpasan ti opisina. Nga ag-lunch, nga agawid, nga agmerienda. Kat, maan ano ko? Sige, kung naantan nga awan relasyon nyo. Ngam, saan lata na saya at akanayon nga agkuyog kayo? Nang runa ta pamilyado ni Erwin. Apay ka di ang makibibiyang ka. Asino ka kumaiti panagkunam, ha? Gaputa kayat ko nga ilintag yo, timading aramidan nyo. Anya kumatibibiyang mo aya. Biyag ko daytoy. Nadanggam ti balakad ko. Nasaya at launay, Shirley. Kunamlan asino ka nalintag unay, Wilma. Saan asyak ti pakibiyangam? Nudi kat tabagim. Ta love life mo ti pakibiyangam. Saan asyak? Sabagay, kasano ngamin nga amom tirik na ti in love. Kat awan makaiturad nga agaram kan ka. Sige, adakan ka dayta. Imbagak lang ti kayat ko nga ibagakan ka. Kat kasi tinakunak, no danggam, nasayaat. Ngam no saan, agdalat taken ka dayta. Kayat ko magsarita ta. Agkita ta inton lunch break iti restaurant nga yuyang ta. Anya ka di pa iti ibagam. Erwin, ada ni misis mo. Ada iti labi. Ha? Sige, agyaman ak, Wilma. Sige. Inakbit kitaan. Makitam ita? Anya tiriknam ita, taadda dito'y ti asawa ni Erwin. Adaywan na kun ditoy. Inkan iti trabahom. Manakibiyang. Kaya't kalaang nga ibalunan, lakay. Amkak ngamin, nga mga no agkuyog kayo manan itinagbalin a babaim. Ha? Iso amanipot ita. Umay kabalunan. Tapno maliklik kan di pa nagkuyog yo. Kan iti malam a panagawid mo. Pasukon kan iti kabsat ko iti kotsena. Apag iso, nga aga po iti trabaho na. Yolanda. Sige, agsublikan iti trabaho. Agurayak ditoy, aginggat lunch break yo. 30 minutes lang mati urayak. Si kakad iti asawa ni Erwin? When? Kat si kakadimat ni Shirley, anagbalin a babae iti asawa. Amon, nakaragragsak ni Erwin, no da kami ti agkuyog. Kat inyam amunak pa'y kadagiti gagayam na. Asyak ti asawa na. Kat nalabit akas taonay aragsak mo. Ngamiti o di na. Nasakit matlaang parakan ka. Gaputa saan mat apod no, asika ti asawa ni Erwin. Oray kitaan, saan nak amalipatan ni Erwin? Sa pulin nak tumatlaan. Amom, nakaamirisan ti asawak. Adinan kayat ti agbasol. Iso nga adaywamon ti asawak. No kayat mo anaragsak ka. Mangkita ka iti lalaki. Nga awan sungsung batan na iti biyag. Kat iso ti ayatam. Magustok da ito imbalon kan ka ti asawam asidaan na, Erwin. Naimas ti luto, ma'am.
Agyaman nagta magustuhan, ma'am. Ay, di na kon awagan iti ma'am. No kasta, di nakmat nga rod awagan iti ma'am. Awagan naklatan iti manang yola. Taamok, inaunaak ngam iti sika. Sige, no kasta di ko naman ang yola. Swerte ka tanalay nga agluto ti asawam, Erwin. Wen, gusto ka, Wilma. Swerte taniyola tinasawak. Ang sinaktak tirik na. Erwin, saan aday tat ibagbagam iti sangwanan ti makan? Lipatan pa iladay ta abanag. Nang runa, kat nakasango ni Wilma, kababain. Pasensya ka na, Wilma. Awan parikot. San abale, tasyak lang ti kaduayo dito'y coffee room. Awan ti sabali ang makangag. Inaldaw ka di nga agbalon ka, Wilma? Uwan man ang yola. At least, makatipidak pa eh. No kasta nga rod, inaldaw mat nga umayak mangyag iti balon ni Erwin. Ay, uwan manang. Nasaya at launay day tanga aramidam. Oh, anya. Makisinara ka kadi kanya. Ora italaan. Saan ang Shirley? Pangasim tasartingan nakon. Kalpasan ti amin. Agpadata nagmasol. Ngam na ka amirisak. Iso akasta ako kumamit. Sige, umuna ako na rumwar. Saan ka mabalinday tay? Naskan nga agsubli kanyak ni Erwin. Mas dawak kini manang Yolanda. Takunana kanayon ka kano asukunan tunggal malpas to opisina. Sa bagay, awan parikot iti dayta. Total, lapsak mo't laeng tayan to opisina yo. Among bayaw Erwin. Maawatak mo't kat no abay. Ta siguro, at nababae man niya. Ngam saan ka kagura? Kaya timakunak. Liklikam ti agaramid iti dakas. Tati dakas nga aramid, itunda na ka itagnanayo na panagbabawi. Ngam, naladaw tong ti amin. Mawatak ti kayat mo sa wan, Bayaw Paul. Nasayaat, iso nga ita, agamiris kan. Kaya't liklikam mo ti basol. No adda Diyos mo, saan mo asaktan ti asawam? Kaputa ti bilin ti Diyos, ayatem ti asawam. Nakaturog kan ti asawa. Shirley, I love you. Nagtagtagailap ni Erwin. Shirley, timbalikas na anakan. Sakat. I love you, kunanapay. Kan inagkan na, kampay ini. Diyos ko, kasano ang maibturak na ito eh? Kasano? Diyos ko. Yolanda. Nakatuwa ko pala dita. Matulog ka na. Apay ngagsangsangit ka. Awan na nyaman nila ito eh. O sige, ituloy mo ti maturog. Bayan nak lang. Maturog akto. Inton maalag ti turog ko. Juan Paul, oray saan mo nasukunan ni Erwin iji opisina da? Makaamulatan nga gawid. Sigurado ka, manang? Juan, o sige, day talaang. Kat agyamanak manin ading ko. Bye. Bay aklatan ni Erwin. Saanen anaskan. Nga ipilit ko ti bagikan ko na. No sabalin ti ayatan na. Erwin, adda ginatang ko ang merienda. Inta ijay coffee room. Saan ang Shirley? Erwin, adabalon ko merienda. Oh my God. Tibwisit ang babae. Tatalaga akong trabida. Imbaga kanyak ti asawam, no? Nya dagiti paboritom amakan. Katagpada tagayam iti paborito. Iso nga amok ang magustuhan. Sige, agyaman na ka. Di mo ko naan ani Wilma ita ti karelasyon mo. Mabalin ka di, Shirley. Sumardeng kan.
No kasta, saan na kan asukunon ni bayaw mo? Saanen? Agid dan tangaro dan. Amangan ngamin, numaguyod na kamanantay nalaing amang banniit dita. Kat sa dino pa iti pangipanan na ken ka. Erwin, sumurot ka kumakanya. At daladarayan ta aparti. Oh, adday tantay naglaing nga agbanniit. Anya ti sasawan si ka, Wilma? Amok matkat. Adda pa naggustom kin ni Erwin. Iso aday ta. Nakadeket kalatakan ko na. Intan Erwin, siyak ti sumurutam. Saan kat nga iso? Sige, Wilma. Intang arutan. Hoy, Wilma. Agraraman ka. Ipagarup mo ka di ang magustuhan na ka ni Erwin. Shirley, mabalin ka di. Sarda nga mo ni Erwin. Amang ano kayat mo asya ka mismo ti mangidanon iti manager tayo iti day tangar aramidam? Kat amang ano maikat ka? Anya? Iso ang mabalin ka di. Sarda nga mo ni Erwin. Naglaing kan, Wilma. Apay, anya ka di ti kayat asawan day tangar aramidam. Saan ka di nga damat pa naggustom ken ni Erwin? Sige manong, diretso lang to'y taxi. Wilma? Kababay matkin ka, Wilma. Itulod na pa yun aging ka balay. Wan, gaputa amangan ngamin no maigalis ka iti dalan mo. Katagturong ka iti ayan ni Shirley. Narigatan. Ha? Kan, kayat ko lang alaw-lawagan tinako na itay ni Shirley. Nga amangan no ang gusto akmat kan ka. Saan apod no day dyan na sao ni Shirley? Tiyak lang amin kaya ta madadaol ti pamilyam Erwin. Gaputa amok tirik na ti asawa, aliputan ti asawa na. Napasamak day ta iti inak. Liniputan ti amak. Kat day jay, na-depress unay. Kimutong iti kasta unay. Gaputa mabaybayan nan ti salunat na. Naimbaglaangan, tadaak akanayon amangan andingay kankwana. Kadyak kayat ang mapasamak day ta iti asawam. Agyaman iti panang sakit mo iti pamilya, Wilma. Ikarik. Talaga aliklikak ni Shirley. Nakatugaw ka diti balkon, Erwin. Pampanunutam ka din ni Shirley. Kailimon. Saan? Anya nga ro ti pampanunutam diti balkon. Agpapahangin aklang Yolanda. Erwin, siya kon tinagsardeng anak trabaho para iti pamilyata. Nga oray adayo adakdakkel ti sweltok ngam iti sika. Gaputa kayat ko asyak a mismo ti mga iwan kadagiti anak ta. Asyak a mismo ti mga sikaso kada kayo nga agaamak. Ngam sobra sakit ti impaay mo kanyak. Nupay kasta. Agyamanag. Taimpod num, tinagbasulam. Yolanda. Ngamamog. Aging gaita. Ay ayatom lata ni Shirley. Ngamin. Mas sexy. Kan ubing ngam iti siyak. Amo ka saan lata sumina iti panunot kan pusom ni Shirley. Apay ka di kastat ibagbagam. Erwin. Kayat ko, asaan ko maamadadahal ti pamilyata. Ngam addamat lakan ka dayta. Tauray anya pa'y ti aramitag. Tapno mailiklik ka ni Shirley. No talaga nga iso ti linaon ti pusom. Awan mabalin ko. Anya? Awan maaramidag. No natimtimbang ni Shirley iti pusom. Kat naamiris ko. Nga awan matlang serbi ti amin. Nga oray pa'y winaswas mo ti relasyon nyo. No iso matilinaon ti pusom. Kat ikan ka iti waya-waya. Gaputa saan matlang anaragsak da iti a pamilya. No sabalin tilinaon ti pusom. Anyat kahit mo sawan. Nawayakan. Ikan ka iti waya-wayam. Gagangay akas tirik na ti asawam. Gaputa sinaktamat. Kat ti aramidem, agsubli ka ije balayo. Kat ipakitam ti panagbalbaliw mo. Kat di mo mababalaw, no kanayon nga agatap kan ka. Tatang. Ayan ti sirib mo.
Di mo pukawon ti sirib ken sirmatam, anak ko. Di mo ipalubos ang maikatdaken ka. No kasapulan nga agresign kan iti trabaho, tapno maliklikam ti babae, aramidem. Tatang, Agresign kan, tapno maliklikam ti babae. Liklikam, no kayat mo ang maurnos ti pamilyam. Erwin, anak, awan makunhak iti asawam. Nasaya at babae, isu adi mo kumasaktan. No di mo adaywan ti babae, amangan no mapukaw mo ti pamilyam. uwan tatang. Masirib ka, anak ko. Kat aramatang dayta, apakaay-aywan ti Diyos kan ka. Ti agasawa, aginnayat kan agpinatag. Liklikan da ti tumalyaw iti sulisog, tapno saan amadadael, tinatalinaay a relasyon da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.